jơpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, ană Đêga čư̆ čhiăng drei. Hruê anei, kơnuk kơna Yuăn klin dôk ngă jhat, dôk kăm khă drei đăo Aê Diê, dôk mă krư̆ đăl, dôk mnah mdjiê drei ênguôt snăk. Snăn drei ƀuh tar ala dăp kơngư čư̆ čhiăng. Boh nik nak hlăm ƀuôn sang kâo ti ƀuôn Dhă Prŏng, hlŏng truh ti ƀuôn ung adei anei, ung adei. Si ih ƀuh, ană hlăm thŭn 2001, 2004, 2008 hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Yuăn klin lač klei đăo êngiê. Ih ƀuh yơh, hdĭp mtăp mđơr mơak mñai. Ƀiădah ti lĕ đăo êngiê, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, ƀuh yơh, lu snăk ƀuôn sang drei đuĕ. Ñu ngă krư̆ đăl. Hlŏng truh kơ hruê anei, si ih ƀuh, kơnuk kơna klin ngă tơkrah ƀuôn sang ih ƀuôn Čư̆ Rnia. Amiêt. Mă đa, mă si krĕč, mâo brei klei đăo anăn. Klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh hĕ. Nao msĕ si pưk sang kơ anăn, nao ruh rah hĕ kŏng gơ̆ đăo anei. Leh anăn, arăng čiăng tuôm hŏ gơ̆ msĕ si đại sứ quán Mi kăn brei. Nao čĭk, nao čăm, nao bi rŭng, lah, gao hnơ̆ng. Leh anăn ñu lač, ñu mă lač klei đăo êngiê, si. Ƀiădah anăn thâo luar jing. Thâo luar, ih ƀuh yơh. Anăn, snăn lah. Arăng gơ̆ nao tuôm amâo brei ôh. Leh amâo brei lui wĕ tăp anăn wĕ. Lŏ mă krư̆ hĕ gơ̆ hruê anei. Ih ƀuh yơh. Anăn, snăn drei ƀuh. Yuăn klin anei luar ih. Miêt ñu mdêč mdar. Leh anăn ñu ƀlŏr. Ƀlŏr. Leh lăn drei ƀơi anăn ti ƀuôn anăn păt čiăng dưi ƀĕ ƀuôn Dhă mơ̆ kâo lač. Anăn dih êa kmŭr anăn tuh hĕ Yuăn ñu, Yuăn kinh tế ih. Sĕ lĕ ih thâo lŏ hdĭp. Ih ƀuh yơh. Jih mliêt tăm ih tơnă ih thâo ih. Amâo mâo lăn ôh. Bi pŭk bi rŭng mơ̆n ƀuôn sang bi čĭk bi čăm lah. Sĕ lĕ mâo čĭk. Găp anei jơpul ah. Nao mă hĕ lăn digơ̆. Nao tuh hĕ anôk hma pưk digơ̆ anăn. Lŏ digơ̆ anăn Yuăn ñu yơh anăn sĕ. Kinh tế mới yơh. Si ƀuôn sang thâo lŏ hdĭp, si thâo lŏ mda. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh gơ̆ amâo lŏ jing ôh klei Yuăn klin tŭ juă. Leh gŭ tinăn klei đăo êngiê ñu lač. Amâo ăl ôh. Amâo kăm khă ôh. Ƀiădah êngiê si ƀuh mă krư̆ ih krĕč ƀuôn yă kơ ih. Miêt ñu. Amâo êngiê ôh yơh anăn. Si ih mĭn. Anăn, liă mrâo anei dah krư̆ gơ̆. Thŭn 2001. Krư̆ mơh lŏ 8 thŭn krư̆ anăn hŏ. Gơ̆ wĭt leh anăn ih. Lŏ hruê anei, mlam anei lŏ krư̆ dơ̆ng mơh. Lŏ krư̆ anei mâo thâo, miêt ñu. Sui yơh anei. Ƀiădah sui dơ̆ng mơh. Ñu pia dŏ Liên Hiệp Quốc, dŏ aduôn aê arăng lač leh kơ ñu lah. Tal êlâo arăng lač kơ ñu brei ih bi mpŭ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, pô čar. Ih ƀuh yơh. Hruê 27 lah miêt ñu. 27 mlan 7 mdih. Aduôn aê lač kơ ñu, ñu wĭt lač. Amâo mâo mnuih pô lăn ôh ñu lač. Amâo mâo pô čar ôh. Anăn aduôn aê lač kơ ñu ƀơ̆ ƀuôn Ama Thuôt ih pơ anăn hĕ, amâodah Êđê. Êđê pơ anăn. Thâo blŭ ôh. Leh anăn čư̆ jŭ, čư̆ ƀah, êa krông đĭ čŏng čư̆, ih ƀuh yơh. Čư̆ Mgar, sĕ drei anăn čư̆ Êbur. Ih ƀuh yơh, čư̆ Êhưng. Êđê drei yơh pơ anăn. Anăn, ih ƀuh yơh. Anăn jing drei ƀuh Yuăn klin luar. Leh anăn djŏ ih mrâo anei ôh hŏ, ƀĕ anăn anăn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng hriê đưm đă lă êlâo dih, tal sa dih. 1842. Prăng ƀĕ anăn dua Êđê. Ih ƀuh yơh Êđê tơ mâo kâo nao sang ih yơh. Kâo Prăng, kâo ih ƀuh ih. Năng čư̆ anei. Miêt ñu mă suet. Ih lač yơh čư̆ Êhưng anei anei. Năng êa anei êa kpŏ anăn. Kâo čih yơh anăn anăn lah. Kâo ba wĭt yơh. Leh kâo lŏ hriê dih, anei êa anei čư̆ anei. Anăn jing drei mnuih pô lăn. Ƀiădah ƀơi Yuăn ti anôk ñu, phung yang ih hô. Đôh ti Hà Nội dih ñu. Hlŭn Khač dih ñu. Ih ƀuh yơh. Hlŭn Trung Quốc. Hlŭn Trung Quốc. Ƀing gơ̆ gŭ tơ anăn ñu amâo mâo čar ôh dih ñu. Amâo mâo lăn ôh. Nao ti Kur gơ̆ mă lăn Hun Sen gơ̆, sĕ si dŏ Sài Gòn anăn lăn Kur gơ̆ anăn. Lăn Phúc Mhe gơ̆ anăn, ih ƀuh hlŏng hruê anei. Mă ti Dak Lak lăn drei gơ̆. Mă ti Phan Rang, Phan Rí, Phan Thiết dih lăn Čam gơ̆. Anăn, snăn lah. Snăn jih jang ñu amâo mâo lăn ôh. Ñu amâo mâo lăn anăn tăm ih ñu mplưt. Amâo mâo mnuih pô lăn ôh ñu lač ih ƀuh yơh. Anăn ñu ngă yơh anăn. Ƀing ñu ngă pơ aduôn ai Liên Hiệp Quốc arăng gưt mơ̆ arăng ƀu gưt ôh. Sĕ hma ih anŭn lah, mĕt ñu tơ Čư̆ Hương tơ mơ̆ hŏ, giăm hma dŏ, tơ ih lĕ yang mai reng ih, giăm dŏ tơ mă ƀlăt anŭn. Mă ih, mă ih, mă ƀu kâo tơ mă sĭ thâo tŭ, ih ƀuh yơh. Ƀu kâo nao mă, nao ngă anŭn gơ̆ ih ƀu rŭng yơh, ih buč mơnơ̆ng nuă kâo yơh, dah kâo lŏ nao nao ih čik, ih čăm, ih koh kâo yơh. Nă, snăn ih gơ̆ hrơi anai. Lŏn anai đe Dak Lak. Sĭ đe thâo tŭ. Ih ƀuh yơh. Lŏn pô lŏn, pô lŏn. Ih đe lač lĕ kơ Yuan, ih wĭt lŏn hmei, wĭt lŏn hmei, ih bi mkra kơđi anai, ih brơi klei nge klei đăo kơ hmei, ih bi mpŭ kơ hmei jing mnuih pô lŏn. Ih ƀuh yơh. Thŭn 2001, mùng 3 tháng 2, ƀuh yơh, Dak Lak anai, Gia Lai mùng 2 tháng 2, ƀuh yơh. Ƀĕ sĭ Yuan ngă, Yuan mă krư̆ ih bhiâo. Đa hlŏng djai pơ sang war, ih ƀuh yơh. Đa hlŏng mơnuih hơi dêh yang hơwơ̆t gơ̆ nao čuă mnuih krư̆ ti Nam Hà, Hà Nội, ƀuh yơh. Djai brơi mlĭt digơ̆. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ mkra ôh, thŭn 2004 msĕ, 2001 krư̆ mă kơnăp 14 thŭn kâo ƀuh nao lu blư̆ lah. 14 thŭn mĕt ñu. Leh krư̆ ih Kur Ƀuôn Dap, Ƀuôn Ia Khit 17 thŭn. Leh krư̆ brơi ih Nguyen Kơnul gơ̆ 18 thŭn gơ̆ mrâo wĭt war. Hlŏng djai hĭ leh mdih, ngă ih drao gơ̆, ih ƀuh yơh. Ơ lah. Anŭn gơ̆ jih klei anŭn, anŭn mơ̆ lŏ dưi gưt ôh jing. Ih mơ̆ wĭt yơh, mơ̆ wĭt, mơ̆ wĭt, mơ̆ wĭt. Klam kơ gă tăm, klam er mlam nao mnah yơh pŭng djai hă ñu mdih nă, grơ gơ̆ sĕ. Leh mnah anŭn Pơrat lĕ ñu lač drơi sĕ. Phung ngă, phung ngă Judang. Phung Judang lĕ, phung Pơrat lĕ. Ƀu phung Judang anŭn, sĭ ƀuh Judang anŭn mĕt ñu. Judang ñu hyu mnah công an hă Judang, mơ̆ dah ñu hyu tlĕ mnơ̆ng rah hă. Mơ̆ dah hă. Phung snăn lĕ ñu dah yua arăng kơ phung ta ñu ngă. Ñu mơ̆ dah ngă kơ công an hă. Phung Judang anŭn ih. Judang. Hyu mă prăk ƀuôn sang, mă prăk ngân hàng ih. Snăn anŭn phung Judang. Ƀơi anai anŭn sĭ lač dah tui sĭ ih ƀuh dŏ mnah mdih anŭn Judang hă mơ̆ dah mơ̆ djŏ. Djŏ ôh yơh. Nă, kâo ƀuh sĭ ih ƀuh mơ̆. Sĭ ih lač mrâo anai Judang anai yơh. Hyu mă prăk rai lăn klông, hyu pơdjai rai ƀơi lăn klông anŭn yơh. Judang. Leh anŭn mă prăk ngân hàng arăng anai yơh. Leh anŭn đĭ dêh phiơr nao tlă pưk sang arăng čar anai nao čar dih anai yơh. Afghanistan nao tlă tơ čar Mi dih gơ̆ dih, Judang anŭn anai yơh. Pơ anai leh anŭn mnah anŭn công an, công an čăm biêng ƀuôn sang anai, lač Judang lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ lăng ôh dŏ ñu kơtư̆ juă anŭn lah. Mĕt ñu djŏ yơh. Djŏ yơh. Dŏ ñu kơtư̆ juă, dŏ ñu ngă jhat, dŏ anŭn yơh jing. Ñu yơh jing krư̆ ih krĕč ƀuôn yă ih. Krư̆ leh hlâo sa blư̆ lŏ krư̆ mơ̆n anai, krư̆ ih pŭm ƀuôn yă, krư̆ nai blang. Ƀuh yơh, čăm mnuih mơai hrơi anai mă čăm mơ̆ng drak dih pă čô. Ƀuôn Bik dua čô. Ƀuôn Čuah dua čô. Ih ƀuh yơh, pă čô mă mùng 1 tháng 9 anŭn. 3 mông guah. Anŭn jih klei anŭn ih kơsem lah. Drơi hĕ pơrat, Yuan hĕ pơrat, tui sĭ ih ƀuh. Hăp Yuan ñu mơ̆. Nă. Kâo ƀuh snăn mơ̆ mĕt ñu. Dah drơi pơrat anŭn lĕ, drơi mă Yuan ñu, drơi čăm Yuan ñu, drơi mă lăn ñu, drơi mă prăk mah ñu, drơi nao mnah ñu. Anŭn drơi pơrat yơh ih. Ƀơi anai ñu mă čăm drơi đaŏ kơ Aê Diê, nao mă sưa sang drơi, mă pưk drơi čuk, hĕ sơ tơ ƀuôn lĕ ƀê anŭn hơi dêh. Ih ƀuh yơh. Ñu jing pơrat, ñu jing soh. Ƀôdah drơi lăn la arăng. Ih ƀuh yơh. Ƀôdah drơi mă mơ̆ dêh sĕ ñu mơ̆ kơnuk kơna sĕ ñu mơ̆. Nao čuk hĕ sang ñu tah nao čuk hĕ wăt msat yang ih Hồ Chí Minh ñu. Ñu tŭ mơ̆ hĕ, ñu tŭ ôh kơ đa, ăt ñu mnah mơ̆ hĕ. Hin jai yơh. Nă, anŭn jing ƀuôn sang găp anai jơpul lah. Yang ih Hồ jing pơrat. Yuan klin anai pơrat. Wa mĕt ñu anai mă sĕt kăn djŏ lĕ, kâo kăn djŏ lĕ, jih jang drơi mơ̆ djŏ. Ƀiă đei drơi mnah ñu anai. Mnah 10.000 tŭ mơ̆ ñu djai lu ƀiă. Tơpăn čô. Tơpăn čô anai anai, tơpăn ruăt anai anai. Či thâo pơrat, thâo pơrat ôh. Ñu Yuan klin anai pơrat. Ih lăng yơh. Ih đaŏ kơ Aê Diê nge ñu lač čang brơi ih đaŏ. Yam ta ča đaŏ. Yơh mơ̆. Djăp mta bruă ih. Djăp mta bruă ih nge. Ƀôdah lĕ ih đaŏ lĕ, sĭ ngă, mă krư̆ hĕ ih krĕč ƀuôn yă gơ̆. Tơ ƀuh ih nge anŭn, ih ƀuh yơh. Mnêč ñu mplư. Ih Đêga dui anai, dŏ dŭt dui anai si, ñu laĭ yơh. Ƀiăt ñu dŭt dui. Mŭt kâo mă, ñu biă kâo lui, dŭt dŭt dui dui, dŭt dui mplư riêng. Dŭt dŭt dui dui, ih mŭt kâo mă, ih biă kâo lui. Ih nao đaŏ yơh ih nge ñu laĭ. Ya tơlơi či đaŏ mă lu ñu laĭ. Đaŏ yơh hă, Tin Lành thuần túy tŭ, Mennonite tŭ, Đấng Christ tŭ, Phúc Âm tŭ, Trưởng Lão tŭ. Nge lĕ, brơi lĕ. Tơlơi ih nge lĕ mă krư̆ hĭ krĕč gơ̆ ih ƀuh yơh. Mă krư̆ hĭ nai blang gơ̆ khua pơtô. Anŭn drơi ƀuh ñu mplư. Ƀôdah ƀơi ñu mplư hŏ drơi dưi ñu, hrơi anai Liên Hiệp Quốc ih mơ̆ lĕ ñu. Ya tơlơi ih mă ih krĕč ƀun jă, ya tơlơi ih mă nai blang. Ih dơr ih Đêga jing mơnuih pô lăn. Thâo blŭ mơ̆ hă? Arăng ka bi msĭt ôh găp mơnuih pô lăn, arăng bi msĭt si ih mĭn Yuan anai. Biă eh iĕk pơčum yơh. Biă eh pơčum yơh. Jing sa khăng sa jơ̆ng pai. Khăng sa jơ̆ng pai. Jing dah ih mơ̆ sĭt anŭn, mơ̆ ư anŭn arăng bi msĭt ih ƀuh yơh. Arăng bi msĭt anŭn dŏ ih Đêga drơi dui đưm anŭn, boh tur luh ih. Ƀom kơnong rai anŭn ƀlĕ eh yơh anŭn ai ñu. Hrơi anai arăng dŏ lač brơi ñu, brơi ñu bi ư drơi jing mơnuih pô lăn. Yơh yơh. Yơh yơh. Ƀiăt ñu. Snăn či čang Yuan anai ñu mơ̆ mơ̆ lăn ôh, drơi lăn drơi čar drơi, drơi mơ̆ djŏ pirat, ñu pirat. Ñu jing, ñu mơ̆ mơ̆ ama ñu, yang hô ama ñu djai leh, ñu jing khủng bố ñu. Khủng bố anŭn mơ̆ mơ̆ ama anŭn hŏ. Drơi mâo drơi hă.